Hnub no twb yog lub 11 hlis ntuj tim 28 2021, vim lub xyoo laus ntiaj teb yuav xaus mus, xyoo tshiab ntiaj teb yuav tig los, ces xyoo no wb ib nyuag muaj caij thiab daus tsis tau los ntxov ces wb rov qab tuaj saib wb ob tug niam na. Tom no yog wb lub tsheb, ces kuv yuav tig los rau ntawm kuv xub ntiag no na. Wb ob tug niam mas wb coj tso ua ke rau ntawm no na. Daim txiag zeb ntawm kuv xub ntiag no ces yog kuv niam yug kuv na. Ho daim txiag zeb tom ntej no ces yog wb niam tais, yog kuv tus niam tsev los yog kuv tus poj niam nws niam. Ces kuv tig rau pem no na, tig rau pem no, daim txiag zeb pem no vim teem hnub lawm na. Ces wb nqa paj tuaj mas nws tsis tshua yog raws caij na. Ces sab xis tom no, uas ntawm yus sawv sab xis ces yog wb niam tais, los rau sab laug tom no ces yog kuv niam yug kuv. Ces peb ua cov txiag zeb txho no no ces yus tso tsis tau duab rau hauv no na, lawv txoj cai na. Ces yuav tsum yog nim no cov txiag zeb txawv lawv thiaj pub tso thiab no. Ces qhov chaw no mas thaum peb yuav mas peb yuav uas txaus rau tus neeg na, rau tus neeg. Tab sis mas peb Hmoob ces pheej saib mem toj tso xwb ces yeej muab tso zij ces tso ob tug sab pem no, ces tso ob tug sab nrad. Ces sab pem no mas txaug tas na, daim txiag zeb na. Ces tshuav sab nram no, sab nram no tseem tsis tau tso na. Sab nram no daim txiag zeb tsis tau txaug zoo li uas pom no. Ces daim txiag zeb tseem du du li no xwb na, sab no na. Ces sab nram no ces tso tau ob tug, thaum yuav mas yuav rau leej na, peb tug sab pem peb tug sab nram no. Ces lub caij lub nyoog no tig mus rau sab uas hnub ci tuaj mus tej hav zoov tej ntoo ces nplooj zeeg tag zoo li no na. Yeej hnub no kuj yog tias tsis tau no heev pes tsawg wb thiaj tuaj tau thiab, yog no no heev mas tuaj tsis tau na. Ces lub tsev tim no yog tus tswv toj ntxas kiag ntag na, tus tswv toj ntxas. Cov txaij txaij tim no ces yog cov neeg tuag lub cev lawv muab laug rau hauv lawm, ces lawv muaj chaw teev hawm nyob rau sab hauv na. Yus xav tuaj saib, yus yeej tuaj saib tau, lawv puav leej sau npe rau na. Ces theem no yog theem uas peb Hmoob hais tias zoo looj mem no mas, ces cov muaj txiag nplua nuj mas thiaj yuav tau theem no na, cov pluag txom nyem mas yuav tsis tau theem no li na. Theem no yog theem uas kim tshaj plaws li. Ces zaj no rau puag pem ub pem, ces tseem tshuav sib pe nrhav vim yog cov txom nyem ces yuav tsis tau, cov muaj nyiaj mas thiaj yuav tau xwb. Ces rov qab kis ib lwm los li no na, rau tej toj roob hauv pes nej pom no. Kuv yuav kis tig los mus rau sab uas hnub tuaj na los yog sab hnub poob. Wb tuaj nram no tuaj na, wb tuaj nram no tuaj. Ces tej no puav leej yog toj ntxas xwb na. Ib txhia neeg txom nyem ces nws yuav tsis tau txiag zeb tsa rau nws tus neeg thiab qhov tseem ceeb lawv txoj cai, lawv tsis pub tsa. Yog yus ib leeg ib leeg xwb no ces lawv tsis pub yus tsa na. Ib tug neeg xwb ces lawv tsis pub yus tsa na. Yuav tsum yog ntau leej sib koom ib daim txiag zeb xwb. Wb tuaj tim no tuaj na. Lub toj ntxas no mas nws loj heev li. Ces cov qub qub yog puag tim no na, cov qub puag tim no lawm. Qhov ntawm kuv sawv no mas yog ua ib lub pov roob. Ces qhov no mus rau tom hav zoov, tab sis qhov hav zoov rau ntawm cov hav ntoo sab tod ces tseem yog toj ntxas thiab. Muaj ib xyoo los ib nthwv cua daj cua dub ces cua nplawm cov ntoo qaug tag lawm ces thiaj pom xyeem zoo li no na. Cov neeg kuv paub muaj ntau leej ntau tus tuaj nyob ntawm kuv xub ntiag no rau nram hav no lawm. Cov neeg uas peb Hmoob hais tias ua neej nyob muaj koob muaj npe, muaj suab muaj npe ces lawv muab tso rau nram no lawm. Ces rov qab kis ib lwm los li no na, kis ib lwm los li no. Tej no ces tseem tshuav chaw na. Zaj ntawm kuv xub ntiag no mas yeej kim na, yeej kim tiam sis kim tsis tshua npaum li cov puag pem tej no na. Cov puag pem tej no mas tseem kim tshaj qhov ntawm uas kuv yuav rau wb ob tug niam no na. Ces tom cov thuv no rau puag pem qhov tiaj pem ces tseem kim tshaj plaws li na. Yog tub ki tsis txawj ua neej es tsis muaj nyiaj mas yuav tsis tau li na. Ces kuv thaij li no xwb, rov qab los qhov qub xwb.